Mayı öğreneceksin. Burç Hatun'un, Orhan'ın eşi Aslı Sultan. Bundan gayrı Türk esir olmaz. Orhan sen de esir ol. Benim yüzümden. Gonca gidemezsin gülüm ya. Öncem. Öncem. İzle. Oh. Ölecek kişi bugün yanarak canlı. Savaşsa savaş. Gönlüne de girmiş. Değil. Belli ki bizim sade nikahına Sultanım Aspor Yiğit. Kimsin sen? Bekleyin. Aşak. Kurdu kuşa yemem. İşleriniz. Gel. Yapabilirsin. Güçlü kadınsın. Sen tam böyle... Asırda. Asporçamdan yürüdük abi. Gece boyu biz Gitti. Asporçayı almaya. Manastır'a birkaç halkını alıp gelmeyecek. gelecekmiş ama. Sultanımız ne vakit